Pamiarsa, pawewehan kasus COVID-19 nasional kauningin tedun, yening saihang sareng rahina sadurungnyane tanggal 7 Desember warsa 2022. Wilangannyane wenten 2000-an diri. Pasien seda sangkaning COVID-19 kauningin dahat tedun ring tanggal 7 Desember salami tigang rahina. Pawewehan pasien COVID-19 sane kenak nglangkungin wilangan kasus anyar sane mungguh ring 5000-an diri. Anutin data Kementerian Kesehatan nyihnayang, pawewehan kasus COVID-19 langkungan 2000-an diri. Raris kawentenan pasien kenak langkungan 5000-an diri. Asapunika taler kawentenan pasien seda maweweh 27 diri. Selanturnyane ngenenin wilangan pasien COVID-19 sane kantun katambanin langkungan 9.000-an diri, tur sane keni panglalah ingan langkungan 4.000-an diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.